Pamiarsa, uji coba penjernihan telabah ring makudang-kudang titik antuk ekoenzim ngawit kamargiang. Penjernihan telabah antuk ekoenzim kadadosang galah antuk nyihnayang ekoenzim majeng krama. Tukad Buleleng sane magenah ring wewidangan eks Pelabuhan Buleleng kadadosang genah uji coba penjernihan toya ring telabah. Penyatusan liter ekoenzim kagenahang ring telabah olih Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Buleleng. Ekoenzim nenten wantah kangken maguna pinaka pupuk, taler prasida nepasin polusi toya ring telabah sangkaning limbah rumah tangga. Uji coba penjernihan Tukad Buleleng pacang kamargiang nganutin jadwal salami tigang sasih puniki. Yening uji coba puniki ngamolihang hasil sane becik, sistem ekoenzim pacang kamargiang ring makudang-kudang telabah tiosan ring wewidangan Kabupaten Buleleng. Kadis Lingkungan Hidup Kabupaten Buleleng, Putu Ariadi Pribadi nlatarang, kualitas toya ring Tukad Buleleng sampun sapatutnyane kabecikang. Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Buleleng sampun polih ngamargiang uji coba lab kualitas toya ring Tukad Buleleng. Hasilnyane anut ring kahanan sane kajantenang. Antara pemerintah Kabupaten Buleleng dengan komunitas ekoenzim untuk mengaplikasikan ekoenzim ini di Tukad Buleleng untuk penjernihan air di Tukad Buleleng dan juga untuk penyiraman tanaman untuk di Dinas Pariwisata dan penyegaran udara di Dinas Lingkungan Hidup. Dan coba dulu ya, hasil terukur, kalau terukur nanti misalnya buah-buahan benar-benar mau dia bagus, kita baru sosialisasi ulang yang lebih, apa namanya, lebih gempita. Sane mangkin pemerintah Kabupaten Buleleng nyantosang asil uji coba ekoenzim ring Tukad Buleleng. Yening asilnyane becik, penjernihan toya ring Tukad Inucap patut molihang sokongan antuk pawangunan infrastruktur sane kabuatang. Komang Yuda, Bali TV.